Таиз ар Кузебай Герд гимназия понна котырес лыдпусо. Дышетсконни 20 ар юбилейзэ пусйиз. Татын вань маин данъяськыны, шугъяськытӥсь юанъёсын но тырмыт малпасько. Гимназия, удмуртлык, удмурт ӧнерчиос. Та сярысь вераськыны ӵектӥсько туннэ «Малы ке шуоно» программаын. Ӟечбуресь! Студиын Анжелика Михеева, Кузебай Герд нимо гимназилэн кивалтӥсез. Ӟечбуресь! Ӟечбуресь! Анжелика Семёновна, нырысь ик ӟечкыласько тӥледыз бадӟым юбилейныды. Вот кыӵе йылпумъянъёс лэсьтысалды асьтэосты? Туж бадӟым тау, зэмзэ но вераса, 20 ар трос кадь но ӧвӧл, о ведь, но дышетскон удысын со трос. Вот мон гимназие лыктӥ 2006-тӥ арын, тямыс ар ортчиз ини со дырысен. Конечно, тодӥськом, гимназилэн пӧртэм ситуациосыз вал, о ведь. Но верам потэ, вот, видимо, сыӵе ситуация луыны кулэ вылэм. И гимназия мукет интыын но ӧз кулы, ӧз куашка, а мыным потэ, мон учкемея, азинске шуыса, конечно, со туж умой. И самой-самой шумпотон асьмелы, гимназия ӧз быры шуыса та 20 ар ӵоже. Учкисьёсмы тодазы вайытыны кулэ дыр. Со вал 2005-тӥ ар, мон уг янгышаськы ке, куке анай-атайёс ӝабыр-ӝабыр басьтӥськизы гимназиез утён понна но, ну, татын вераськон мынэ вал сое сыӵе кыдёке, палэнэ келянтэм вылысь. И нимысьтыз юрт сярысь. Соку сыӵе мон понна тунсыко вал малпан, тунсыко но валантэм но малпан вал. Куке асьме азьмуртмы вераз, кулэ ӧвӧл элькунын кылдытыны йӧскалык резервация. Ну, зэмзэ но, анай-атайёс тазьы рос-прос ӧй ке ӝутскысалзы, чурыт кылзэс ӧй ке верасалзы, конечно, котькыӵе учыр кылдысал, о ведь, соин ик туннэ соослы тау шуыны кулэ. Сыӵе, ну, шуом-а, мар-а, дӥсьтӥсь луизы со вакытэ, о. Но мукет ласянь, мон шуысал, сыӵе учреждение выжытэмын вал со гимназия. Уровенез ведь туж ляб вал со школалэн. Жаляса верано. Но резервация сярысь верано ке, конечно, мон солы туж пумит. Мон сразу сое котькытын но верасько. Удмуртъёс-а, бигеръёс-а со луозы, мукет калык-а со луоз. Вот нимаз учреждениос озьы ӧвӧл кулэ кадь карыны, усьтыны. Малы ке шуоно, мон та, конечно, сыӵе вераськонъёс вань, пыкыло но шуса мон тодӥсько, монэ но пыкыло шуса тодӥсько, о ведь, малы удмуртъёс гинэ уг дышетско отын. Но нырысь ик верам потэ тазьы, вот, наукае выжиськом ке асьмеос, всё-таки адями со общение, ӟуч кылын верало, о ведь. И адями со усьтэм система, а не ворсаськем система. Если асьмеос вераськом ке нылпиос сярысь, со нылпиос будо ас куспазы вераськыса. Ну, общение шуиськом соос. И вот психологъёс шуо, общение со усьтэм система, и соин ик асьмеос ворсаськом ке со системаез, о ведь, со противоречит природе человека, шуо соос. Соин ик мынам малпамея, резервация со туж кышкыт учыре вуттоз. И отысь ик потозы межнациональной конфликтъёс. Вот тани мон вал туэ бигер гимназиын, Татарстанын. Вот отын одӥг адями но ӟуч кылын уг вераськы. Дышетӥсьёс верасько бигер кылын, дышетскисьёс мыно коридортӥ, милемын ӟечъясько бигер кылын. Табере ми пуксим котырес ӝӧк сьӧры. И бигеръёс верасько ваньзы бигер кылын. Ну, мыным вал сыӵе отын некомфортно. Конечно, соос молодецъёс, можно шуыны, о ведь. Сыӵе гажало асьсэ кылзэс, сыӵе верасько со кылын, историез но нуо бигер кылын, географиез но нуо бигер кылын. Но огъя учконо ке, мыным потӥз со туж агрессивной среда. И ми Волкова Татьяна Геннадьевнаен вал, огнамы но ӧй вал отын, ярам, удмурт кылын вераськись адями вал, о ведь, отын. Шуисько: «Татьяна Геннадьевна, озьы соос асьмеды уг ке гажало, давай асьмеос шарат зол вераськом асьме удмурт кылын». И вот ми озьы ик каримы. И нырысетӥ вамыш вот как раз со конфликтлы шуом. Вот со конфликт. И ми отын даже кечовыл вуимы управлениысь кивалтӥсен, ну, азьло, видимо, со ужамын воргоронэн. Со шуэ: «Национальное образование вань Удмурт Элькунын?» «Да, — шуко, — вань. Но милям мукет задача. Тӥляд одӥг, милям мукет. Асьмелы асьме удмурт калыклы элькунын. Удмурт кылэз, сое утьыны кулэ, о ведь, а соослэн ведь мукет ситуация. Тюркоязычное население быдэс дуннеын туж трос. И, конечно, соин ик асьмелэн кыӵе ке но мукет модель национального образования, шуиськом асьме сое, о ведь, национальной школы. И куке ми пленарной заседаниын выступать каримы, Татьяна Геннадьевна вераз национальной образование сярысь на примере гимназии, сое, значит, басьтӥз пример. Татарстанысь бигер дышетӥсьёс ми доры лыктӥзы и шуо: «Кыӵе тӥляд идеальной системады, кыӵе здорово, кыӵе умой тӥ кариськоды, ми акыльтӥм ини весь милемды, сомында час кулэ, сомында час кулэ», — шуыса. Ну, видимо, вот сыӵе ситуация. Мон сое сочинять уг кариськы, со вал реальной ситуация. И даже вот со ситуация возьматэ, что асьмеос шонер сюрес вылэ потӥм шуыса. А резервация карим ке, мон шуисько, ну, асьмеос снова куд дӥсяломы. Ведь адями развиваться кариськыны кулэ, о ведь, тем более будӥсь адями, соин ик со туж, туж кышкыт. Отын ик развитие уз лу, отын ик национальный конфликт, межнациональный конфликт луоз. И, конечно, а ведь нылпи потэ забор сьӧры, полинациональной сообществое, о ведь, полинациональной средае. Соин ик школаын ӧз дыше ке нылпиос вераськыны, кусып шедьтыны ог-огенызы пӧртэм калыкен, со, конечно, туж соослы улонын секыт луоз. И али, конечно, мон уг шуиськы, ваньмыз, ваньмыз идеально умой, о ведь, но мон шуисько, что асьмеос шонер сюресын. Вань сыӵе адями Алексей Цыкарев, со финн-угор азьветлӥсьёс пӧлысь одӥгез, туж яркытэз адями, шуом, со вераз ачиз малпанзэ, со вуылӥз Якутие, отын вань гимназизы и вань предметъёсыз отын, но асьсэ кылынызы. Соин ӵош татын, со кызьы шуэ, туж умой кусыпъёссы соослэн мукет кунъёсысь школаосын, соос потало мукет кунъёсы, соос ужало Россиын, шуом, ну, со дышетскисьёс ӧвӧл ворсаськемын, оло нош татын кыл уг тупа резервация. Но тани мон тӥледыз кылзӥськем бере и тани Цыкаревлэсь малпанзэ кылэм бере, лыдӟем бере, малпасько, туж ӵемысь луэ озьы, асьмелэн кылмы уг азинскы-а, мар-а. Вот тани асьмеос вот кызьы вераськиськом, озьы ик вераськиськом. А мыным потэ, ну, тани шуом, со предметъёс ик, пӧртэм предметъёс удмурт кылын луысалзы ке, оло нош, яке ӝыныё луысалзы ке, яке кыӵе ке процентовказы басьтыны, ну, 70 процент удмурт кылын, яке наоборот. Оло нош кылмы но азинскысал, валасько, удмурт литератураез удмурт кылын, удмурт кылэз, ну, вот, соин ӵош химиез, биологиез, географиез, мукет предметъёсты луысалзы ке, кылмы-то азинскысал ук. Ну, конечно, со шонер малпан. Ведь куке но математикаез но удмурт кылын нуим асьмеос, ведь мукет предметъёсты но. Кузебай Гердлэн книгаосыз но вань. Начальной школаын, о ведь. Вот солэн разработкаосызъя нуэмын ай со. Конечно, со азинскысал. Но мукет ласянь верано ке, вот всё-таки огъя пространство асьмелэн образовательной луыны кулэ. Вот со туж спорный юан, мыным кадь потэ. Хотя эксперимент сямен сое уже кутыны луоз, о ведь, учкыны, кыӵегес, шуом, ЕГЭ кызьы сдать-тозы соос. Вот, но мукет проблема султэ соку асьме азьын. Кытысь сыӵе дышетӥсьёсты шедьтыны? Ведь кык кыл тодэм дышетӥсьёсты туж шуг шедьтыны. Математикъёсты особенно, физикъёсты особенно, сыӵе специалистъёс малы ке но туж ӧжыт. И, ну, шуом-а, мар-а, по крупицам ми соосты утчаськом школае вайыны, гимназие вайыны. Тани гуртысь лыкто ке нылпиос, вот али только-только вераськи одӥг пияшен, со удмурт пияш, солы туж шуг математикаен, физикаен. Но, жаляса верано, дышетӥсьёс удмурт кылэз уг тодо. Вот со нылпиослы темаез ик удмурт кылын валэктысал ке, ну, шуом, нимаз, индивидуально, о ведь, конечно, может быть, со умойгес валасал со математикаез но. Потому что всё-таки удмурт нылпи ай кер потэ на ай. А вот удмурт дышетӥсь, удмурт кыл тодӥсь дышетӥсь со доры лыктӥз ке, математикаез валэктыны кутскоз, анай кылын, о ведь, солы небыт но луоз, уз но кышка со солэсь, и золгес валалоз математикаез. Соин ик сыӵе ситуация, шуом, луыны быгатэ. Но вот оглом вань предметъёсты, шуом, со бигер гимназиын кадь, о ведь, мон озьы, конечно, ӧй дышетсал. Но вот кыӵе отын последствиосыз луозы, сое, конечно, туж балансировать карыны кулэ быгатыса. Но учебникъёс соку кулэ сыӵе, разработчикъёс кулэ сыӵе, специалистъёс кулэ пӧртэм предметъёсъя. Вот со, конечно, туж сыӵе глобальной задача асьмелэн, сверхзадача асьмелэн. Если асьмеос вераськиськом ке али, пӧртэм предметъёсты дышетыны кулэ удмурт кылын шуыса. Анжелика Семёновна, тани тӥ асьтэос ӝутӥды со юанэз, ӧвӧл ӧнерчиос, шуом, ӧвӧл дышетӥсьёс физикаен, ӧвӧл дышетӥсьёс математикаен. Вань-а кыӵе ке статистика, шуом, Кузебай Герд гимназия шоры сыӵе ведь, сак учко, сак чаклало ужандэс, и соин ик возьмало ӧнерчиосты но. Тӥ будэтӥськоды бере тросгес удмурт азьветлӥсьёсты, удмурт егитъёсты, соин ик возьмало бӧрысь будэмзы бере удмурт рос-прос ӧнерчиосты. Тӥ нуиськоды-а кыӵе ке статистика, вань-а асьмелэн, пото-а юристъёс, вань-а политика удысэ мынэмъёс? Ну, вот, али тани 20 ар тырмонлы со мониторинг ми кариськомы, со статистика вань. Но, вераны кулэ, пӧртэм удысын ужало, дышетско нылпиос. Тани 10 выпуск вал ини гимназилэн, о ведь, та дыре. И кудъёсыз, тросэз соос пӧлысь студентъёс ай, ӧжытгес пока ужало, о ведь, но вань пӧртэм, юристъёс но вань, шуом, государственной структураосын ужасьёс вань, вань бизнесменъёс, ужбергатӥсьёс, пӧртэм. И, конечно, со статистика нуиське. Тани алигес географиен дышетӥсьмы кошкиз милям пенсие, и нуэ студентка географиез. Со сессие кошке, диплом басьтыны понна. Ну, вуиз Ренат Гафуров ми доры географиез нуыны. Асьтэлэн ик. Асьмелэн ни, асьмелэн будэтэм со, ведь нырысь кутскемын вал Казаньын дышетскыны географической факультетын, али со дышетске удмурт филология факультетын, но лыктӥз школае, мыным пе туж потэ асме, ну, шуом, мар-а, шӧдэме дышетӥсь, и кутскеме потэ, пӧрмоз-а, уз-а мынам. Кыӵе предметэз со нуэ? Со географиез нуэ. А кызьы удмурт филологиын дышетскись адями географиез нуэ? А со ведь кутскиз географиен дышетскыны. Ар-а, мар-а дышетскиз со Казаньын, географической факультетын. Тодон-валанъёсыз вань солэн. Вот, соин ик учком, мар пӧрмоз. Берпуметӥ юан сётэме потэ. Вот тани тубат, валамон, со пӧртэм-пӧртэм лёгетъёслэсь, тӥ кӧня ке лёгетъёсты тубиды ни, оло но ӝыны озяз но вуиды ни. Азяды кыӵе цель, ӟуч сямен вераса, пуктӥськоды табере, 20 ар ортчем бере ни? Вот, всё-таки туж потэ вылэм асьме удмурт нылпиос дӥсьтӥсесь мед луозы шуыса, со сыӵе ещё проблема кылем ай. Тани особенно городысь, гуртысь лыктэмъёс. Конечно, соос пӧлын одно ик лидеръёсты будэтыны кулэ, азьветлӥсьёсты будэтыны кулэ, со сыӵе сверхзадача, амбициозной задача шуиськом, о ведь. Удмурт кыл мед паськыталоз гимназиын, но соин ӵош ик дышетскисьёсмы мед быгатозы бадӟым вормонъёс басьтыны пӧртэм олимпиадаосын, пӧртэм конкурсъёсын. Асьме элькунын гинэ ӧвӧл, быдэс Россиын. Вот, асьме дышетскисьёсмес мед тодозы Россиын. Вот сыӵе сверхзадача ми пуктӥськомы, и педсоветын котьку но со сярысь вераськиськомы. Соку гимназия луоз уже мукет тубат вылын. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды понна, туж бадӟым тау валэктон сётэмды понна юанъёслы. Тау, туж бадӟым асьтэлы. Пӧртэм пумо вераськонмы пӧрмиз, но йырам одӥгез малпан кылиз ик. Мынам потэ вылэм адӟеме удмурт кылын пӧртэм тодметъя урокъёсты. Тунсыко луысал, дыр, малпасько, кылмы но азинскысал. Милемыз ӵемысь пыкыло, туала удмурт кылэз ум валаське шуыса. Ми пе сыӵе валантэм гожъяськиськом. Оло, соку тодметъёс удмурт кылын мынысалзы ке, сыӵеос ӧжытгес кыльысалзы. Таин ваньмыз. Пумиськом арня ортчыса, та дыре ик ӟеч луэ.